SKJB. Salam satu langit. Mantap. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Audio Jungle. Oke. Selamat malam menjelang pagi nih. Ini acara apa nih, Bos? Ya, Ini. lagi. Acara taman aja. Ini masalah. Taman. Yang bawahnya udah jadi soalnya. Kumpul-kumpul ya. Terus silaturahmi buat grup KGB. Terus biar makan solid. Yang ada konsepnya, Jong. Oh. Bakar-bakar apa nih kira-kira nih malam? Ini bakar-bakar ini nih, doyok mau dibakar doyok. Ya buat istilahnya syukuran ya. KGB dapat rezeki KGB. Alhamdulillah rezekinya ada aja dah. Dah, apa ya? Dah, ngomong-ngomong nih. Dari dulu. Terpesona. Kegiatan terpesona nih orang nih. Oke, selamat malam menjelang pagi. Markas KKJB nih. Lagi mau bakar-bakar, bakar daging bojong. Gua daging gua anjing. Kasih bojong ntar. Anjing, anjing. Baru nih. Ada gitu. Oh no. Oh no. Kalau itu apa ini? Itu lagu-laguan. Wuhui. Bisa. Serah, anak-anak. Kalau kan pakai daun pisang apa? Tapi bayang. Bayangan aja. Hah? Bayangan. Wah, ada positif. Yang penting itu. Ini yang penting. Tapi tetep pakai kertas itu lah. Masih. Masih. Cuma buat alat doang. Lu make up. Ini yes. Nah, pintar. syarri man da'ana ila dunya wa qad nadana labbaika ya man dalana wa hadana. Amin. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat iman, nikmat Islam, nikmat panjang umur sehingga kita dapat berkumpul dan bersilaturahmi dalam rangka acara tasyakuran. Tasyakuran KKJB nih ya, serta tim-timnya. Salawat serta salam tak lupa kita sanjungkan kepada kehadiran Nabi besar Muhammad SAW. Semoga kita termasuk golongannya dan mendapatkan Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya, sebelum kita lanjut makan nih ada sepatah dua patah nih dari artis kita nih. Dari Bang Ijul ya, dari Bang Ijul. Gimana buat kedepannya harapan-harapannya pada Bang Ijul? Kita persilakan. Gas, gas, gas. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makasih sebelumnya buat teman-teman semua yang udah hadir. Makasih juga buat partisipasi bantuannya. Ya, doanya sih harapannya kita kompak terus, solid terus. Amin. Dan buat acara-acara kedepannya semoga apa namanya berjalan dengan lancar. Kayak misalkan gathering. Terus yang lainnya dah, pokoknya festival, insya Allah nanti kita bikin lagi. Iya, kita bikin acara lagi. Pokoknya kita kompakin terus dah buat KKJB. Amin. Rawa Blong Sleman dan yang lain-lain nih yang kagak hadir. Jangan patah semangat, kita semangat terus buat main layangan. Intinya selagi masih ada angin, kita naikin terus. Gas. Oke, cukup sekian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tambahan nggak ada, udah. Nggak ada, cukup dah. Udah lapar. Banyak nih, Bang Habis Doyok sudah. nih. Gas. Uhuy. Ya salam. Ya, semoga diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ila hadrat Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Amin. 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 Ayo. KKJB, Salam satu lagi. Wa barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Terus. Ayo. Udah ya, udah mulai. Hai. Rapat. Bang, rapat bang. Ayo. Kita miring aja. Jangan cari ya. Kaki kanan di depan, kaki kanan di depan. Halo. Kaki kanan depan. Ini gini. Ya udah. Ganti apa? Ayo. Bang. Sini. Ayo. Ayo, makan dulu aja. Ini gue suapin. Ini suapin nih. Ini gue suapin. Belum. Jangan sampai kendor. Tarik terus. Kemana juga? Sekarang kita syuting lagi ya, yuk. Yes. Syuting.